J'ai dit jaune en plus. J'ai dit jaune en plus. Jaune. J'ai dit jaune en plus, j'ai répondu. C'est un super beau terrain, mais je le connais pas. Ouais. Ouais, ils sont là-bas. Putain. Attention, qui reste derrière la vitesse. Ouais, visiblement ici on peut tirer dans un minuscule espace.
Jaune. Jaune lumière. Jaune. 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 Ah oui, mais ça fait une demi-heure, je vous le dis. Putain. Ça fait peur derrière. Jaune lumière. La deuxième porte. Hein? Il est à la porte de droite. Jaune. Yes. Retour en jeu. Ça c'est la libanaise ça. Mais t'es bleu ou pas? Bah on est jaune. On est jaune. Bah, jaune. Jaune. Ouais ouais, bah tire pas.
J'ai cru entendre un hit moi perso aussi, ouais. Non, je vais taper une fois. T'as pas une minute. Sur la tome, mais ils sont avec les orgas. C'est bon, là je l'ai eu. On avance! À côté de toi, il est pas out. Non mais c'est une question. C'est jaune. Mm.